Ar gyfer heddiw boren faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesen faban bach. Y cadarnhaeth o Bosra, y deddfwr gynta'r Seina, yr iawn gaid ar galfarian faban bach, yn signo bron Marian faban bach. Caid bywio ddŵr Ezekiel ar lun mair, a gwirfeseia Daniel ar lun mair. Caid bachgen doeth Eseia, y ddewid roed I adda, yr alffa a'r omega, ar lun mair, mewn cwr a Methlem Jiwda, ar lun mair. Am hyn bechadir brysio fel yr wyd, y mofyn am y noddfa fel yr wyd. I tir agorwyd Ffanon, a ilchder blwyfau Dion, fel eira gwyn yn Salmon, fel yr wyd, gan hynny tirdan brydlon, fel yr wyd.